Ақтөбе қалалық нөмірі 6 емхана жанынан Растаурен жастар денсаулық орталығы ашылды. Растаурен жастар денсаулық орталығының мақсаты 10 жас пен 18 жас аралығындағы жасөспірімдер мен 18 жас пен 29 жас аралығындағы жастар арасында репродуктивті, психологиялық және заңгерлік көмек көрсету. Растаурен жастар денсаулық орталығында психолог, дерматолог, уролог, гинеколог, терапевт, дәрігерлер кеңес береді. Яғни жастарымыз өздері ерікті түрде, сенімді түрде келіп, өздерінің мәселелерін айтуына болады. Яғни бұл жерде айтылған мәселелер құпия түрде сақталады, сапалы медициналық қызмет көрсетіледі. Яғни жастар арасында болып жатқан әртүрлі инфекциялық аурулардың алдын алу, және де ерте жүктіліктің алдын алу, отбасын жоспарлау, яғни қазіргі кезде болып жатқан есірткі, нашақорлықты болдырмау.